Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ketemu lagi sahabat-sahabat di channel saya Mursali Sali. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan aktifkan loncengnya. Di sini saya akan membuat obat tradisional untuk menghilangkan batuk yang tidak sembuh-sembuh, sahabat. Di sini kita sudah siapkan ini daun sugi-sugi, sahabat. Daun sugi-sugi ini dikenal ampuh untuk mengobati penyakit batuk, sahabat. Di sini sudah kita siapkan cobek, daun sugi-sugi, mangkuk, air, saringan. Oke, sahabat. Daun sugi-sugi ini akan kita tumbuk, sobat, biar agak hancur. Kita tumbuk bentar, sahabat. Oke, sahabat, daun sugi-suginya kita potong-potong dulu biar tumbuknya agak gampang. Kita ulek aja, sahabat. Oke, sahabat, tidak usah terlalu halus, sahabat. Yang penting dia sudah hancur. Lalu daun yang sudah kita tumbuk ini kita masukkan ke dalam mangkok. Kita masukkan ke dalam mangkok, sahabat. Setelah kita masukkan ke dalam mangkok, kita beri air 1 gelas, sahabat.
Ini airnya sahabat, sudah disiapkan. Airnya air yang sudah direbus atau air matang sahabat. Setelah kita kasih air, daun sugi-sugi yang sudah ditumbuk ini kita pijak-pijak sahabat, supaya sari-sarinya keluar. Seperti ini sahabat, sampai airnya berwarna hijau pekat. Oke sahabat, airnya sudah berwarna hijau pekat. Ampasnya kita singkirkan dulu. Setelah itu kita ambil gelas dan saringan. Lalu airnya kita saring sahabat. Kita saring ke dalam gelas kecil saja. Nah, oke sahabat, ramuan obat batuk tradisional sudah siap untuk diminum. Oke, sampai jumpa dan bertemu lagi di channel saya, Mursali Sali. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan nyalakan loncengnya sahabat. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.